Tigasat. Napalabas, nasakit tinakam ni Rocco idimbaga ni Cleopatra asaan anabayadan dagitin dispose na a droga. Binalaagan nga rod ni Rocco ti balasang, ano mabalin, di na ipautang dagiti lakoda. Kabayatan na, nagrekyar manen dagiti agina nga Angeli ken Ariela. May papan iti panangitalag na Ariela iti papeles ti sanikwaday di Luisito. Imawag mat ni Rocco ken ni Baliko, ket binilin na tilakay abaonen na ni Cleopatra asumalog iti patad. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo, Anapoluan. Tigasat. Abay, adda utang mo kinirukaw. Ay, wala. Pero iyong koleksyon ang ibig kong sabihin. Anya? Ala! Ay, paano na ito? Wala akong may bibigay na koleksyon. Koleksyon tay? Koleksyon ng tinda ko, ah? Manuaya, adamit kwartak dita. Bulodong pailang nga. Kaya naman pala, awan pa'y ti irimrimit mo sa akin. Ha? Tailamlamang mo gayam ang pera mo. Jak maitalag ti kwartakin ka. Amangan no itaray mo. Ganyan kakit di, ah? Wala kang tiwala sa akin. Hindi sa ganon. Ay, manuaya, ti kasapulam a kwarta. Ay, dakkel agatad, ah? Malaking pera ang kailangan ko. Mano nga raod. Ay, nako! Huwag mo nang tanungin. Ta hindi rin kasya ang pera mo. Anya? Barya lang ni Sir Rocco ang pera mo. Ha? Awagan mo nga si Sir Rocco. Sabihin mo na may sakit ako. Na, anyan ibagak asakit mo ngay. Ibagak kaday nga da kanser mo. Ay, basta. Kahit ano na, ah? Ay, bahala ka na. Baliko. Basta ayaw ko munang magpakita kay Sir Rocco. Kasi natatakot ako. Sige. Siya akong timakambaw iti ka na ka. Di ka madanagan. Malakas ako kay Rukaw. May sala sa okin ko na. Wen, ulikag kunana adagusay. Kat, kumusta ti ilaklakad mo, Rocco? Narikot, Ariela. Anya. Ato arikititos ti kasapulan. Nagastos pa eh. Anya. Kan maysa, sikat isapulan da, ta sikat asawa da di Luisito. Ha. Kuyugan kan tulangan, Ariela. Dakdakkel ti karba nga mamangipag na iti papeles. Ngam siyak. Ta sika nga rod ti asawa da di Luisito. Ay, sige nga, Rod. Aguyog tanto ang mga sikaso iti dayta, sweetie pie. Malas. Ay, asino ti malas nga, Ma'am Angela. Ay, siya kaday. Wan siguro, ah. Ha? Apay, aya. Awan nga rin tiyam amok ng attorney. Ayan na kanungay, ma'am. At damat gaya man iji abroad. Nabayag kanun ijay. Anya? Apay, isulaang ayat ti attorney dito yung Pilipinas. Nagado nga attorney, ma'am. Dayjay laang nga rin tiyam amok ang gayam ko. Naimbag dayjay ta medyo close kami. Ay, problema talaga. Addan sa manan kabarbaro o parikot ni mami no kaskasano. Anya ti problema, Ma'am Angelay. Ibagam barang makatulong Mabalin ka din na nalabang. Di kan damag adama, tauray anyat araramidam. Awan to apulos ti maitulong mo iti daytoy. Ha, babaunan ka laan. Anya ko mati maitulong mo. Isa mabalin ka di. Di mo dagdagan ti sakit ti ulok. Aguli magkalatan dita. Ay, wan, Ma'am Angelay. Ayan yan. Talaga sa bali ti ugali dagito nga amaw. Agpapada da man nagtagibasay. Tagibasitin na dagiti babaunay nakas ka na kamay. Ni, tatang. Nagsapa mo ti panagdalusyon. Ay, Wen. Ay, nawaw. Ay, tada pa panak no madamdama. Ay, nawaw.
nakaluto ako. Mangan kan tulad kan wine. Madamdama akton amangan. Ay, nawaw. Naggatas ka nagtinapay akong tatang. Ay. Da kayong tulatan timangan. Sige. Ako rete sardeng kuman pa ibiit. Ay, nawaw. Apay ngay anak kao. Isungarod asinapak tinaglutaw. Ay, nawaw. Tapno makapangan kapay. Sakbay amapan kag trabaho. Ay, nawaw. Agdardarasak tatang. Tada event ita ijay plaza. Kat sigurado at traffic manan. Malanga raw danak ka, ay nawaw. Agan anad kaya ti irurwar mo, Ni Apo Diyos ti kumuyog ka, anak ka, ay nawaw. Agyaman tatang. O sige, patuluyak nga rodan. Okay, good luck, anak ka. Ay, mapanak man gayam iti silit ni Monray, ay nawaw. Kita man ti kabinit na no. Ay, talaga anak katulbat. Tinulbekan na gayam to'y kabinit na. Ay, nawaw. At ako makita. Angam, saan abalain? Urayik lagi niyag subli dito'y balay. Ta isuntok, di pagdamag at iti dayjay. Damat gayam ti pagsayaatan ti kaadda ni Labli di mansyon. Taadda para ibagay ti mapaspasamak ijay. Ay, nawaw. Di pa niyang tinangibaon kin ni Labli ijay kahit. Angam no maminsan, maburbur siya anak mat kinipanyang. Adaw, dagiti aramidon na pakaburbur siya, kay nawaw. Angam no agdamag akin kwa na. Di na ba't bata na naimbag dagiti damdamag akin kwa na, ay nawaw. Grabe nga men, ti panangisakit na kinimon rin nga awer ka. Sakit di ko maatad adda amang isakit, when numang taripato kinimon rin. Ngam iso, mati makakaada no kwa. Iso, pa'y ka ti mangising-singasi nga pagadalan minimon rin. Pilpilitan na kiday na inawaw. Ngam, baybayak man langan. Tanalabay, talaga akailiw nan ti maadan iti anak. Awan ngamin anak na kahit ay nawaw. Naimbag tulano. No, makiasawan to. Kunak ko ma. Barang makaisang but iti uray maisa. Winudwa nga anak. Ay, nawaw. Tilalablabitak ba? Hanaya anak ka. Makaturturo ka kaday na inawaw. Saan pa'y tatang? Nasapa pa'y mat? Apay, aday bagayo? Akwa, jay. Ay, nawaw. Adala ko madamagakan ka, anak ko. Anya day tatang? Nukas pangarigan ta. Kwa. Ay, nawaw. Kasla. Mabainak mahit amang ibaga. Ay, nawaw. Ha? Anya day taaya? Ibagayon at tatang. Kwarta ka diti kasapulan niya? Ay, isaan ay nawaw. Adda kwartak si kamay. Orekas kasanaw. Sa anak amapukawan iti kwarta anak ko. Tawan mo't paggastosak. Di mo mo't ngamin kaya't nga gastosak anak ko ay nawaw. Anya nga rod ti kunayo nga ibagayo? Kwa, jay. Adala ko madamagat. No, okay lang kan ka anak ko ay nawaw. Okay, ti. Anya, tatang? No, okay lang kan ka no, agkursunada akmanen iti sabali Agkursunada kayo iti? Iti ay kwa
At da ngamin nakita ka sapatos ijay mol ide kalman na nakaw. Kat damagag kumakin ka numabalin niya agusara kitikas jay ay nawaw. Ha? Ha? Nay, anyat isimam ngay anak ka ay nawaw. Sigurado kayo sapatos ti bagbagayo ako rusonada yo, tatang. Winmet anak ka. Win. Kursunadak agatangin day jay. Kasla kwangay. Kasla pang bagits may. Iso adamagig kumakin ka no maibagay kanyag tag sapatos itikas jay ay nawaw. Ay nang, palpalusot kayo, tatang. Ha? Mabasak ka dagit ama tayo. Ay nawaw. Isaan man ha? Sapatos at talaga di ibagbagak ang kursunadak agatangay. Ay nawaw. Ay Diyos kay. Ay tandaniman na igalisang titila ka na inawaw ha? Diyos ko aya. Rumwarak, Ariela. Oh, papanamro ko. Kunak man no rumwarta ita. Itantan tapay lang ti pagnata. Tada na patag papanak. Ha? Sa dino? Inakitaan tinagatang ko adagay si San Berting. Inakumustaan. O sige, mapan ka laeng. Sa anak asumurot, tamabanugak amagna. Apay, anyat imulat ti ulitag mo ijay. Natnatang samot lang. Masapul pa'y laaya amapan ka. Wala, tada na patag na ibagak iti ulitag ko. O sige nga Rod, di ka agbaybayag ha? Orayan ka, Rocco. Ma'am Angelay, mabalinti agswil daw. Sana siya ti pangibagam iti dayta ni Mami. Adda nga ta kwarta na aya. Kat kunanamot an naiskam amin na kwarta na. Damagam kan kwa na Sana siya ti pagdamagam, tawan bibiyang ko iti sweldom, nanalabang. Noong tanak ngay. Saan? Basta kasaritam iti nasayaat. Sige nga raw, Ma'am Angelay. 2 bulan nga minan adiyo inted ti swil daw. Kastala ka na ayunan. Dilay akan ayon ti swil daw. Nagipaon kayo. Agsasaruno. Baon itoy, baon ijay. Angam no swil daw, agparigat kayo mat amang tay. Ay, anyan. Ni Mami nga ron ti kasaritam, saan asyak? Ha? Ay, wag. Sige nga raw, Ma'am Angelay. Madam Ariela, agswildo ako ma. Tanay 2 bulanan adiyo inted ti swil daw. Awan pa'y kwarta. Anya, kasanuak nga roden ngay, madam. Ano sampay ti aguray? Ay, anyamot tang. Kasanun ngay no saan alibre ti kanal. Dinaulserak ko man, taawan igatang ko iti kanal. Awan pa'y kwartak kunakmet. Yuray mon, inton umay abulanan ti panagsweldom. Ay, unay mutan. Di kay pa'y maasyan kanyak mut, madam. Di ka di makaaawat. Awan pa'y ngarod kwartak. Nagaduan negosyo yaw, imposible ang awan kwartayaw. Ha, Pudno an naiskam ti kwartayaw, ngam adda pa'y matlatabirok ti negosyo yaw, imutan daksamal. agtal na ka. Awan bibiyang mo kadagiti negosyo. Kunayumat nga may ngawan kwartayaw, kat nagadumot ang negosyo yaw, imposible Urayam amalako dagiti sanikuak. Taigulpik to nga ited ti sweldom. Uray pagtriplyak pa'y no kayat mo. Kanon to pa'y amakalako kayo ngay, nagbayagan ngay. Utangak pa'y laeng ti sweldom. Anya, ay saus at ayamat amaw nga umutang iti babaunan na, madam. Adda siyak nga rod dayta. Padasak mati umutang iti marigrigat akasken ka. Tapno saan laada kayo amarigrigat ti umut-utang kada kami a rich people. Ha? Sige! Panawanak dito yan ta iridap ko. I'm sleepy. Sige, madam. Ay, grabe talaga.
I-down na launay tikas kanyak amarigrigat lang. Ay grabe mat day ta Madam Ariela. Rich people ka now. Ngam di namat nga rod maitad tinagbasit aswil daw. Ay grabay! Ay nawaw. Kasta agmat ide, lablay. Ay nawaw. Kanayon ang madiliti swildok idi kadakwada. Apay nga rod nga katawa ka ngay. Ha? Maragsakan kan samot asan ama itad ti swildok malyaw. Ha? Ay isan mo't si kamat lable. Ay nawaw. Sa balay, ti pakakatawaak. Ti istoryam nga imbaga ni Madam Ariela. Ti imbaga na a rich people da. Ay nawaw. Ay na, kasta nga rod timbaga na malyaw. Rich people ka na. Ngam di namat nga rod maitad ti sweldaw. Inutang naman. Kasjay, ti kinaagraraman da dya Madam Ariela, lablay. Italaang mata nakaraman iti napinta sa panagbiag da dya kay. Ha? Saan asigod abak nang? Diyak kaya tagsaaw ay nawaw. Agdamag kang tulaangan kinipanyang lablay. Aday ta ka manen si Kamalyaw. Bitinunak manen ako na. Ha? Kanayon lakas tatar aramidaw. May mayat no ni Panyang ti pagdamagam. Nalalay nga ag istorya ni Panyang ay nawaw. Panyang, binaonak ni Sir Dominador ay nawaw. Sa dino malyong? Ijay organic farm Inak kano mangala itinatnateng kan protas. Para kano ijay restaurant ay nawaw. Kasta aya. Sumurot ka? Ay, saanan. Ha? Ay, Anyat aramidak ija ingay. tapno makita mo daya a farm nagpintas man sika. Pasig nga organic timulay jayay nawaw. Ay, inton maminsanan. Amumot nga dabambantaya ka pasyente. Wen nga rod, balasang ka ngagpaisaw. Ngam adumat ti saw-sawir mo ay nawaw. Na, sana bale. Okay laang dayta malyaw. Awan problema. Agad, kaano ti pa nagsublime? Makitan to no kasanaw. Inton bigat mo't la siguro, Panyang. Ay nawaw. At damat lugan niya arkilaan ni Sir Dominador. Pangiluganak kadagitin natin. Naala, aganad kayo nga rod iti pa nagbiyahe yaw malyaw. Wen Panyang, agyaman na. Ay nawaw. Sorry, Saroko. Naladaw ako. Ala, agtugaw kan, Cleopatra. Apa atong galawagan kagat naka-off ti cellphone mo? Kwa kasi. Wala akong signal, Saroko. Ay, pasensya na. Ket, kumusta ti mutang nga buyer, Cleopatra? Ay, next week ka, no, Saroko. Anya, kasta manin ti imbagam ide. Next week ti imbagam ide pa nagbayad. Anya tal daw itan? Iyon naman kasi ang sabi niya, Saroko. Saan ang mabalinti kasta, Cleopatra? Anya taramidan ni Rocco iti dayta agundaway. Gagayem, diyo liwan na tinggan, tituloy tinobela tayo anapauluan. Tigasat. Tigasat. Napalabas, naburiburan ni Cleopatra gapo iti panagutang ti maysa kadagiti buyer iti marijuana. Binilin na nga rod ni Baliko nga awagan na ti kaanakan na. Kat impambar na amasakit na ito'y, tapno maliklikan na ni Rocco. Kinumustamat ni Ariela ti pagpagna ni Rocco a papeles dagiti sanikwa a napanawan day di Luisito. Ngam nakuna ti lalaki a narikot ken nagastos. Isu nga itantanda pay laeng ti mga sikaso iti daytoy. Iti may sangal daw, nagsarak da Rocco ken Cleopatra. Itagagayan, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tigasat. Kumusta ti bayar nga imutang, Cleopatra? Ay, next week na ka, no, Saroko. Anya,
Kasta man ang timbagam iti. Next week timbagam iti panagbayad. Anya taal daw itan. Yun naman ang sabi niya kasi, Sir Rocco. Saan ang mabalinti kasta, Cleopatra? Di mo yalang-alang ti may papaniti day tapanang. Tadagkalagat taday jay. Singir ma. Kanayon ko naman na singsingiran, Sir Rocco. No kanayon asingiram, apay nga rodasan nagbayad. Istriktuam ngamin adag iti bayar mo. Nalukay kan sa gamin unay, Cleopatra. Sir, sorry. Ginagawa ko naman lahat ang kabailan ko para makasingil lang ako. Pero wala pa talaga silang pera. No kasapula na blackmail am tapno agbayad, aramidam. Ha? Sige, Sir Rocco. Huwag kang mag-alala. Gawin ko lahat ng makakaya ko. Tapno makasingira lamang. Buisit ti kastoy. Cleopatra, ikan kay ti makalawas apawayway mo. Ulitan. Dakkalagatan tayo jay, iso adi mo yalang-alang asingirin. Nawatam! Oo, Sir Rocco. Sige. Ano ba naman yan? Ngayon lang naman ako magpalya eh. Ay, ganyan pala si Sir Rocco. Ang dami ko nang naitulong sa kanya. Halos hindi na mabilang. Pero sa isang pagkakamali ko lang, grabe na ang galit niya. Ha? Grabe naman. Ay, mabisin pa naman ako. Pinapunta niya ako dito sa restaurant. Pero hindi naman siya nag-order ng pagkain ko. Ano ba naman yan? Mami, awan ti gayam kong abogado. Nabayag-gayam nga da iji abroad. Anya? Kaano nga asikaso nyo ti may papan iti papeles ti sanikwayo? Di yun itantan pay, tapno malpasan ti amin. Tapno maipanaganan kada kayo ti titulo ti sanikwayo. Saan mo't nga ro da masangon ni Rocco? Taada pa kakumikuman na. Datayon at mga sikaso, no saan na masango, mami? Anya? O sige, damagak to kan ni Rocco. No, okay lang kan kwa na adatalatan ti mga sikaso iti dayjay. Saanan anas kan adamagan nyo pailakan kwa na? No ararigan, awan bibiyang na iti dayta. Adan ni Cleopatra. Nabiit ka mag itinapanam, Cleopatra. Nabiit ka mag itinapanam ko na. Ikaw na ang bahala sa kabalyo ko, bali ko. Kumusta tinapanam? Pagod ako? Bad trip ako? Ha? Wala ako sa mood. Gutom pa nga ako eh. Kulang kasi kinain ko. Huwag mo ako kausapin. Masama ang pakiramdam ko. Nita, nagsimple ti sa lugsod ko. Agkakanat ti isong-sungbat na. Ha! No saan ko lang ay ayatin day ta babae. Sinipat-sipat ka. Ano sampay laeng nga ron ti mangkuyog kanyak, Angeli? Sa anak ang makamaneho. Ha? Taapay, mami. Awan ganas ko nga agmaneho. Ang mga numaidong parko ti kotse, numalagip ko ti inaramid dayjay nga Antonia. Ayop dayjay a babae. Jak malipatan ti panang loko na kanyak. Mami, Si kantumot ngamin, Angeli. At damot basol mo itiraytoy. Impasubunak. sorry ka din, mami. Jack mat nga rod ni namnama akas jay ti aramid dagi jay nga agina. No saan agapukan ka?
Saan ko kumaan na am dagijay ama na nga lilaw. Sorry, Mami. Agpada ta biktima iti daytoy. Siyak laeng tinabiktima, ta siyak tinaawanan iti kwarta. Ha? Adda aya napukaw ken ka, katawan met. Ala, pakawanan na kon, Mami. Jakmat inggagara ti amin. Jakmat nagayat ang tinapalabas. Ay na, kasla mabagtitak, numalagip ko tinapukaw a kwartak. Kasla kayat ko titumong pa, Angeli. Sige, mabit lang tagpalasak, Mami. Di mat ko nayo arumar tayo. Mabit lang tagbabatak. Kuyugan kayo. Imanehwan kayo, Mami. Thank you. Thank you. Anaya? Oh, makita? Di ado tinailiwan iti boses mo. Ay nakasla maikaw ak ngagkantamanen, Flora. Kasla ak agdadamo iti panagrik na. Ay na, panagrik nam laang dayta. Ngam gagangay na, tanabayagasan ka nagkankanta. Ngam okay latta. Awan tinagbali, oh. Napintas latta ti boses mo. Thank you, Latan. Mangisagana ka pa iti kantam, ha? Nabitin dagiti customer iti kantam. Nayunam tupay, friend. Panyang, inino tayo ti panagimbag ni Sir Samuel anya ay nawaw. Awan nga rod malyong. At damat kit dinagnaan ti panagpapaagas na Wen nga raw ay nawaw. Uun gayam. Atoy ay nawaw. Apay day ta akwarta, malyong. Tulong kumatkin ka Amok nga adaw ti paggaskastusa may nawaw. May saan ti panang paagas mo kin ni Sir Samuel ay nawaw. Ay na, adda pagpatpatulungak iti dayta, malyong. Ha? Asinaw ay nawaw. Ado ti ahensya ti gobyerno ang mabalin ko a pagpatulungan. Ha? Ay na, Panyang. Naganos ka talaga, Panyang. Oray saan mo akab-kabagyan? Tultulungan. Ay, no asino dagiti agkasapulan iti tulong, isuda at itulungan tayo. Kan may saan matla dagiti baknang ti makatulong? Oray da tayo amarigrigat. Kabailan tayo mo ti tumulong no kayat tayo, san aya? Uwan matkidi ay nawaw. Nagmayat to pa'y tirik na no makatulong kay ti pada mataaw ay nawaw. Tay kunada nga roden. May mayat ka na tay tumultulong ngam tay matultulungan. Pudno day tamalyong. Angem, kas makita kahit siming putay ni Sir Samuel. Oray saan pa'y anaan-anay ti panagimbag na. Makitan ti kinasingpet na ay nawaw. Wen nga ron malyong. Ken pasaray agsangit pa'y no daduma. Rumbang lang agsingsingpetan. Tanakadalit kat nga rodan. Naamiris nan ti kinalastog na idi si bibiyag pa'y. Ay idi na pigsapay ko na kuma. Ay nawaw. Ay, papanan na nga no saan nakasta. At damat karbangan na amang ilintag kadagiti nagkurangan na idi na pigsapay. Saan tapay nagsisigurado, Panyang? Anyat amaw, amangan no inton na imbagan kat lumastog tumanay na inawaw. Siyempre, saan ang makabail ita? Iso akapilitan nagsingsing pa amangan no mabain laay nga inawaw. Saan mo't siguro akasta? Ay kat paliiwan ta Panyang ay nawaw. Para makitan to, no nembaganan. Nupod no ang nagbalbaliwan. Ngam no agtuso-tuson tumanayin ay nawaw. Taswakaw na ay nawaw. Anya? Ay nawaw. Ay saan ka di? Joke only, Panyang.
Si Kamet, rabak ko laeng ka de. Ay, kwa, ar-ar ko sila tigiwat ko de dyan. Ay, nawawi. Adda akon panyang. Ay, nasaya at matlablay. Ala, sumrakan tarumwarak matan. Inururay ka laang asumangpait. Papanamanin aya panyang. At dalamapan ko asikaswan. Anya launay ayat mapan mo as asikaswag panyang. Malahing kakit manganan. Tamangan no saan ka pa'y anangan. Ay sige nga raw tanay mabisinak. Inyabot ko tibisin ko ditaw. Sige, tarumwarak matan. Si kapay lati makaamokan ni Sir Samuel. Ah? Mangan ka, Sir Samuel. No di ka mangan, siyak ti mangan at mabisbisinak. Ay, agkape ka, Sir. Buyaan nak nga rod amangan. Ipapas ko ti mangan ditaw. Talimitado ti makan ijay mansyawn. Imot na yakap sat mo. Siguro, kas di mo ti ugalim idinapigsa ka pa yan niya. Puliyo siguro tinauyungan niya. Iso siguro anaatake ka, tanauyong ka iday. Unget ka siguro nga unget idian niya. Basta awak nga rod kinipan niyang, taapay at tinulungan na ka, kat saan nakamat akap kapin anaw. Kan, naguyong takabsat mo. Anya? Ay, talaga na impod ni Panyang. Saan agastadura day chay? Un nga raw, naimpod ni Panyang. Mas daawa ka talaga, no apay at tinulungan na ka. Adda ka di utang na imbaga nakam kan ka, kat agbay bayad kan ka ita. Agwingiwing ka mag. Apay nga raw, atultulungan na ka. Iti anya agapaw. Sapay kanayon abilinin nak. Ajak kano ibagbagakin ni Madam Ariela ti kadam ditaw. Ay, jak mauawatan ti bagbagam, sir. Bayan nga min tay asawam aya. Kunamat ni Panyang ad asawam. Ayan na ngay, iso kumakit ti mga asikaso kun ka ita. Nagsina kayon aya. Ay, jak mauawatan ti bagbagam. Apay, di ka makasurat iti papel, sir. Tay surat mo laangan ti kayat mo nga ibaga, ah. Ay, padasa man tag surat. Makaputput ka iti bulpain. Ay, nan, padasa man tag putput, sir. Mabit lang nga ta mga lak iti bulpain. Adto iti bulpain. Padasa man aputputan, sir. Ay, saus. Matinag man. Ay, di ka pa'y lagayang makaputput na imbag, sir. Ala. Ungap-ungapong tangiwat mo. Tapno maka-exercise. Makabalikas kan tulata. Ay, nawaw. At kakamot dito'y lablay. Ay, wan malyawng tabi ng tayak ni Sir Samuel. Ay, naimbag man tayo may ka. Nadamag mo siguro ti kadak dito yan niya. Iso nga imbay ka. Malalala. Umay ka. Ay, nawaw. Sukunag ko maitay ni Mundre iti ayan ti trabaho na. Ngamawan mat ijay, iso ang nagdiretso ak dito'y Tati amawk, at dalitaw ay nawaw. Ngam nala daw ti text ni Panyang. Adda akon itilungan niya agturong dito'y itay nag-text ay nawaw. Kaya't ko makita day tamon ray. Ay, dayjay ti magbagag nga awir ko. Tay anak ni Madam Ariela pinapanaw na. Wen lablay ay nawaw. Kakaasi dayjay nga awir ko. Iso atultulungan may. Agtrab-trabaho ngamin manen. Iso ngawan ditaw ay nawaw. Aya, kanungay nga umay ditaw. Ay, kaya't ko makita. Ay kat urayam tapno makita may nawaw.
Natair da ya kas kanyak lablay. Natair abaraw ay nawaw. Sa dino dito iti opisina ti attorneyo, mami. Iti dayjay arum, iha. Mapantay jay. Sapay ko matamadanon tatisigod nga atornimi iti day di titom a Luisito. Okay, mami. Oh, aday tantirom na. Ha, Oh, apay, mami. Anya tinakita ni Ariela. Maornos matngatan ti papeles ti sanikwa day di Luisito. Gagayen, diyo liwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapoluan. Ti Gasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bulliser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Ti Gasa. Agyaman kami itingkay panang tarabay.